natu' in baran natu'. Aturun natu' in ginhawa natu' kanya-pakanya. Mayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, landu' in pagtaas katu', landu' in pagmulia katu' ummat sin Nabi Muhammad. Nakalabi kitaniyu dayn ha manga ummat dugaing. Giyulan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lawm sin Qur'an, خير أمة, sarayaw-rayaw na umma. Giyulan kitaniyu sin Allah lawm sin Qur'an, أمة وسطا, umma ha partangahan, ha gi'tungan, bima'na ha puntukan. Mahinang saksi' pa katan ummat. Paghukumun sin Allah Ta'ala, in hati sin mahinang saksi' pa katan ummat. Paghukumun sin Allah Ta'ala in manga ummat dugaing ha adlaw mahuli. Ummat Nabi Nuh hukumun. Ummat Nabi Isa hukumun. Ummat sin Nabi Musa hukumun. Ummat sin katan kanabi-nabihan hukumun. Yaun katan sin Allah ha adlaw mahuli. Kitaniyu in dungugun sin Allah Ta'ala, bang unu in suysuy natu'. Ay, mayta' bihadtu in taas, in mulia, in darajat. Mayta' bihadtu in paglangkuy katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hibandingkan nila. Sahingga sampay kaibanan manga nabi, kailu nangibug katu'. Nangibug sin, bukun pangibug amu in hati niya, wala' sila nagsukur ha pagkanabi, pagkarasul nila, bukun biya' hādtu. Nangibug katu', in maana niya, mataas in pangatud katu' sin manga nabi. Mataas. Re-recognize kitaniyu sin manga nabi, manga rasul, nagpakauna dayn ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ummat mataas in darajat. Mayta'? Balikan namu'. Aturun natu' in ginhawa-baran natu'. Sabab baha' sin ibadat natu'. Sabab sin manga sambahayang, puasa, jakat, paghajji natu'. Amu baha' ini in hangkan, mayta' kitaniyu miyulliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biya' ha ini kataas pagmulliya? Sabab sin manga ibadat natu'. In jawab, bukun. Mayta'? Sabab in manga ummat nakauna, manga basta manga agama Islam, bang mag-ibadat dayn pagbicharahan, labi sila makusug mag-ibadat dayn katu'. Ayaw niyu ummat dugaing, ummat sin Nabi Musa alayhi salatu wassalam. In ummat sin Nabi Musa alayhi salam, ha lawm sin hangkarūm hangkaadlaw, makapila sila magsambahayang fardu? Makapila? Makakayman. Kanila kayman waktu. Ha. In ummat sin Nabi Musa alayhi salam, ha lawm sin hangkarūm hangkaadlaw, kayman waktu sambahayang fardu. Kiyatatakinan nila yadtu katan. In kitaniyu, pila waktu? Lima waktu. Mataud pa in di' makatakin, ha? Awn waktu magsambahayang kita asar, manga lisag 5 na tunga', mabukat in baran, masakit in tumud. Awn waktu magsambahayang kita subuh, manga lisag 7 na sin maynaan, nakahalup, masarap in kulangan. Lima waktu, mataud pa in di' makatakin. In ummat nakauna, kayman waktu, kiyatutuyuan. Sakali, unu? Sambahayang natu', ibadat natu', in piyagmulliyahan katu' sin Allahu Ta'ala. In ummat nakauna, bang sila ha taas bud magdikir, manumtum pa Allah. Magsahaya. Bukun hat pamayuan nila. Sampay manga lupa', iban batu, iban manga kahuy, iban manga sagbut, ha kalibut nila, magsahaya. In kitaniyu, awn in sahaya natu'. Hati niya, bukun ibadat natu'. Bukun ibadat natu' in piyaglagguan katu' sin Allah. Tiyaas kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in darajat natu', bukun ha sabab sin ibadat natu'. Bat di' kaawayan in ibadat sin manga ummat nakauna. Sabab sin manga karamat natu'. In manga ummat nakauna, Umatud pa taas langit, sapu ta laung kitab Maraqil Abid. Manga ummat nakauna, umatud pa taas langit, labusun sin pangatud nila in pitu lapis langit yaun. Kitaan nila in manga arash. Kitaan nila in manga malaikat. Yan in manga karamat nila. Kita' niyu in karamat nila. Wayruun. Na unu? Unu tuud in hangkan, mayta' biya' ha ini in panglaggu' iban pangmulyahi katu' sin Allah, sahingga liyukis niya ha lawm sin Qur'an. Ampa in Qur'an yaun di' na mapapas, makiyamat na sadja in dunya, di' na mapapas. Khayra umma kaw. Sarayaw-rayaw ummat kaw laung sin Tuhan. Laung sin Tuhan, ikaw in mahinang saksi'. Adlaw mahuli bang hukumun in manga ummat nakauna. Pasurun ka sila surga' atawa pasurun narka'. Pabicharaun kaw sin Allah. Ay, unu in yari katu' mayta' biya' hadtu. Mayta' biya' ha ini in pag-angkat sin Allah ha darajat natu'. Hambuuk da in jawab, manga ummat muslimin, manga maas taymanghud ha agama Islam. Hambuuk da in jawab. Nalapay kitaniyu sin kamulyahan sin Nabi natu'. Bukun kitaniyu in mulya. Karya sali niya. In karya sali niya, bukun kitaniyu in mulya. Sumagawa', amu in Nabi nagdara uhan ha ummat ini. Nagdara dungan ha ummat ini. Nagnanakura' ha ummat ini. Amu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siya in mulya, sangat mulya, sangat kalasahan sin Allah. Hangkan na sampay kitaniyu nalapay. Nara sin kamulyahan niya. Bat nagtatangis siya hambuuk waktu. Nagluluha'. Kiyabutan siya sin malaikat Jibril alayhi salam, "Ya Muhammad, unu in piyagtangisan mu? Unu in piyagluluhaan mu?" "Ummat ku," laung niya, "ya Jibril. Ummat ku." Kahaupan sin paghilalaungan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin malaikat Jibril, masusa in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam adlaw mahuli ha ummat niya, amuna in kitaniyu. Susa, balisa in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In kabayaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in ummat niya ini, maambit niya katan. Ummat niya, kitaniyu, maambit niya katan pa lawm surga'. Amu yan in kabayaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in hikatug marayaw sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. عزيز عليه ما عنتم. Bayta' katu' sin Allah in sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. عزيز عليه ما عنتم. Mapangkal ha lawm daghal sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in problema niyu, in kasusahan niyu. Mawn problema mu. Masakit yadtu ha lawm pangatayan sin Rasul. Kasakitan siya sin sakit niyananam mu. Masusa siya sin kasusahan niyananam mu yan. Di' siya makasandal. Yadtu kasusahan di ha dunya. Biya' diin in kasusahan mu ha adlaw mahuli. Amu in hisabun kaw sin Allahu Ta'ala. Di' mu kaingatan hawnu in mataud kaymu, hinang mu kamarayaw atawa ka hinang mu kamangi'. Biya' diin in laggu' sin kasusahan mu ha adlaw mahuli. Di' mu kaingatan in manga ibadat mu yaun taymaun na ka sin Allah atawa ka wayruun. Biya' diin in laggu' sin problema mu ha adlaw mahuli. Nagtatagad-tagad kaw sin hukuman kaymu sin Allah. Di' mu matantu bang kaw pasurun niya surga' atawa ka itilakbu' niya kaw dusmug pa lawm narka'. Biya' diin in laggu' sin problema natu' katan ha adlaw mahuli, manga maas taymanghud. Na mabugat yadtu ha lawm pangatayan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in biya' hadtu. عزيز عليه ما عنتم. Di' yan hikatug marayaw sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in biya' hadtu. Sali' na sin kikita'-kita' in sungun sin ummat niya. Binsanaun sin Allah ha lawm narka'. Binsanaun sin Allah ha parang mahsyar. Binsanaun sin Allah ha taytayan sirat. Sipugun sin Allah ha adlaw paghisab. Masakit kadtu ha daghal sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in biya'. Na laung sin malaikat Jibril alayhi salam, biya' ha yadtu mayan in kiyasusahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagpaturun in Allah subhanahu wa ta'ala ayat biyayta' sin malaikat Jibril pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Ya Muhammad, yan in ayat. Ayaw na kaw masusa. Bang amura yan in kiyasusahan mu, ayaw na kaw masusa. Yan in ayat dayn ha Tuhan mu. ولسوف يعطيك ربك فترضى." Ha adlaw mahuli, ya Muhammad, unu-unu in kakuyangan sin jantung mu yan bang tungud ha ummat mu, dirihil da kaymu sin Allah, ay bang man kaw kumuyag. Pasal di' mabaya' in Allah mag-adug kaymu nasususa. Malisu' in Allah mag-adug kaymu nagtatangis. Di' mabaya' in Allah magkita' ha mata mu yan nagluluha'. Na unu-unu in kasannyangan sin pangatayan mu ha adlaw mahuli, dirihil kaymu sin Allah, bang man kaw kumuyag. Bang in kabayaan mu dahun mu in ummat mu katan magburu-buru pa lawm surga', na bismillah, bang man kaw kumuyag. Kita' niyu manga Muslim, bardusa, mataud kasallaan, mataud kalauman, sumagawa', ha sabab sin lasa sin Allah pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ay atas kitaniyu pasurun surga'. Hipaambit ha Rasul sallallahu alayhi wasallam pa lawm surga', bang man siya kumuyag. Amu ini. Maawn natu' pagkaluma. Adlaw mahuli, pasurun kaw sin Allah pa lawm surga', kaingatan mu mayta'? Balikan ku, bukun na sabab sin sambahayang mu. Bukun na sabab sin ibadat mu. Sumagawa' pasurun kaw sin Allah pa lawm surga'. Hipagpakuyag niya ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mahingas sumud surga' makaagad. Bihadtu, hangkan kitaniyu tiyaas sin Allah. Sabab sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.